An akon una nga pakiana ha iyo, ayo la anay, hi Christian la anay. Chan, kay ano nga importante maaram kita magbutang hin petsa? Abi dida an bulan, an adlaw, ngan han tuig, ngan pati an oras. Ano mahitabo kun waray? Maano? Sige la, waray sayop nga baton. Ano an baton mo? Ay kabaraka. Maano? Ano mahitabo kun di ka maaram kun ano nga adlaw, ano nga oras, ano nga petsa? Maano ka? Sige daw. Sige, Chan. Ano mahitabo imo? Ikaw, Clarence. Si Clarence la anay. Ano mahitabo imo kun di ka maaram han oras, di ka maaram han petsa, di ka maaram han bulan, di ka maaram han adlaw? Ano mahitabo imo? Ano man? Ano mahitabo kun di ka maaram? Di ka maaram petsa. Di ka maaram kun Lunes or Martes or Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ano mahitabo? Pwede ka maano? Ha? Pwede ka magpakiana? Sige, pwede ka magpakiana. Okay. Para mabaro ka, ano? Sige. Pero ano man mahitabo, Chan? Hi Christian akon. Ano mahitabo, Chan, kun di ka maaram kun ano na nga oras han adlaw? Mapakiana liwat. Sige, thank you. So, mapakiana para mabaro. Kay kada pakiana ko, kada alas 12 hin udto, oras ito hin ano? Pangaon. Ay la pagbaton. Sige. Kada alas 8, aw alas 7 hin gabi, oras ito hin ano? Katurog dayon. Ah, makaon. Ayan. Kada alas 9 hin gabi, ano oras ito hin pag-ano, Clarence? Maano ka na hito? Katurog. Sige. Kada alas 6 or alas 5 hin aga, oras na ito hin ano? Pag-ano? Pagkaon? Maagahon. Aga. Oras na ito hin ano? Oras na hin pagmata. Ayan. Kahuman, ano an paborito niyo nga adlaw han semana? Ikaw, anong paborito mo nga adlaw han semana? Lunes? Martes? Miyerkules? Huwebes? Biyernes? Sabado? Domingo? Ano nga adlaw? Kay ano? Ano may-ada ha Sabado? Kay ano nga naayon ka han Sabado? Kontra hin Lunes, kontra hin Biyernes, kontra hin Domingo. Clarence, sige la, baton la, kay ano? Kay ano man? Sige, basta kay naayon ka la. Very good. Ikaw, Chan, kay ano nga adlaw an ayon mo ha usa ka semana? Sabado kay ano? O, Sabado? Domingo. Sabadista ka. Okay, kun Sabadista ka, Sabado ka masimba. Pero kun Katoliko ka or iban imo relihiyon, Domingo nasimba kasagaran, di ba? Kay an Domingo, amo ito an adlaw nga hi Jesucristo. Naano hi Cristo han adlaw Domingo? Umano hiya sa sementeryo. Nag-ano hiya sa sementeryo? Umano hiya? Bumuno. Bumuhi. Wag ganun, bumisita. Bumuhat. Oo. So, bumuhat. Nabanhaw hiya. I mean, banhaw hiya adlaw han Domingo. Biyernes hiya ginraysa nga krus. Pagka-Sabado, adto hiya kalibutan han mga espiritu. Pagka-Domingo, bumalik hiya ha tuna. Sige. So, amo iton importante kay ano nga kinahanglan kita mabaro han adlaw, han oras, maghimo hin petsa.